Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí beggún bála asó buli. Hás gorí aijja onorálla ekkán noya video loi aiccí, ziyán samne dekór onorá. Ei yián óilde 130 gos zaga. Notún ham cúru goijjé Ziya Rohman ó asé hás gorí. Toi fottóm cúru ham hoilla gorí goré de yíanor babote honó video banai no zai. Edin video banai de, ér bútore ekkán banai no zai. Aijja onorálla buli hoiyéne, mani fottóm cúru ham hoilla gorí goré de, hoiyántu de mani cúru goijjóm de, inor babote ekká zankari ókkol diyum. Ar fottóm cúru ham goijjóm, onorá añí ham goillé saiba buli acá gorír, hoilla gorí gorí de yían onorá saiba buli. Ar onorá deháibálla video yián gorá zar. Last óite first foijjonto video saiba. Aijja kintu ham no óibo, ham goríyum de háli óite óite. Ei furafuri centering ói giyé, complete kúli félaiye, uoror floor mani gór dhalibálla mani program gorér, complete centering ere tuli félar uore dabba dabba. Toi ar báiya Ziya Rohman ó asé, añí mani marking tarking loiyéne mani saf suf goríyéne rakíbálla saidde. Háli attú de mani cúru goríyum, incállah. Toi yián óilde hospital banadde, ei, mani dabahána hospital area onorá beggúne sinor. Hás gorí, mani sair floor bonibo yián, sair floor complete gorá zaibo. Toi ér bútore hoilla hoilla gorí goríyum, keén keén goríyum de, einore babote onoráre deháiyum. Hás gorí onorá video táiban buli acá gorír. Toi last óite first foijjonto video gán saiba. Onorá sai mani adda adda tani sailé kissú buzí no faribá, mani hoilla gorí ham gorí de yían. Onoráre hoilla gorí deháiyum de yían. Zeddúr fari eddúr onoráre deháiyum, last óite first añár video gán saiba. Ar añár channel or mazé onorá noya ónde óile subscribe gorí rakíban, bell icon sibiba, zeén ki onorár hañsé mani noya noya video fottóm cúrur mazé onorár hañsé foóñse. Éilla onorá mani design ókkolor ham ókkol aibó, mani ér bútore room banaiyum, room or bútore selfar design ókkol aibó, samnor design ó hoilla gorí bonibo de yían ó babote aibó. Toi bútore bedroom or mazé, hall or mazé, ar kitchen or mazé hoilla hoilla gorí ham goríyum, hoilla hoilla design goríyum, mani self ókkol banaiyum. Inor babote onoráre zankari ókkol diyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.